To hello guys, sob manu ke moi la vlog te apni khan ke welcome kuri ase. Hope kuri ase apni khan bi sob bhal ase, aro moi bi bhal ase. Pura moi ke kiman tak love aro support dikhai ase guys. Apni khan ke etu de, aro kun kun notun view kuri ase, takhan ke bi moi la channel tu subscribe kuri dibi, aro like kuri dibi, share kuri dibi. Aro guys, ami la life la phale ekta duita apni khan ke information dibo. Guys, moi la naam tu hoile tu Tizenlo ase, aro moi tu Dimapur te thake. Aro moi bi ekta home guard personnel hoi kena moi bi serve kuri ase, state of Nagaland te. To guys, aji to sabi, nazara sabi, guys. Gorom season ahi ase. Etu pra gorom tu kun kun khushi pai aru thanda tu kun kun khushi pai, guys. Apni khan bi comments te likhi dibi, guys. Gorom khushi pai na thanda khushi pai? Bhai, ki kuri ase? Din te bi bhat khai, bhai? Morning la khaise na kha nai, bhai? Din la etu bi two plate na. Hoi jabo, bhai. Hobo na nai, bhai? Hobo na. Nai, moi toh ekbarai khai. Punchibo nai, bhai? To guys, moi la sati kini damali kura la ase de guys. Etu other sense te nalagibo de. Aro aji toh hoile toh moi la vlog toh hoile toh imani kuribo. Etu next videos toh jaldi anibole kuribo aro bhal content banai kena halibole kuribo de guys. Etu pra support kuri thakibi. Aro apni khan la morom kiman ase dikhai thakibi guys. Apni khan la morom toh moi etu toh ekdum khushi pai ase de guys. Apni khan pra eman morom aro support ami ke dikhai thaka pra na guys. Etu pra next vlog toh jaldi anibo guys. Okay, bye bye.